Twi lui rwbaikha tabuk hwnkhe. Kaham kaham khai. Phungni mui hwnkhe muya bai kamuk aundru khaikha mungsa. Ni hwnkhe desi tok. Gi cherai phuru rogo aa romma hai. Mane romna muchungo ta twi sarna muchungo. Ayang khe togo. Miya song. Mogo masa mana ne. Balting. Dile le balting le kotorma ale busuk mano sido. Taisa sahola. Te sahola. Tama? Lengsuko, lengsuko. Twi sarka daga kwrang khe. Aro no tongo. Jotono no phung kaham, tini hwnkha hwnkhe chwng paro thangsinai. Hwnkhe tini hwnkhe to day 3 kwlaikha paro phaimani, chwng 11 tarikh o phaimani ta, hwnkhe 11 tarikh horsa thukha, hwnkhe 12 tarikh horsa thukha, hwnkhe tini hwnkhe 13 tarikh. Hwnkhe mo vlog to ang wngkha tabuk to vlog khai tongdo, but haiphano ang vlog rwi maya wngwi tongkha, paro network ekdom network ni issue. Jio tower kisa phano maya yang chini para o, hwnkhe 5G bo phaiya, hwnkhe ekdom no video rok edit khai rwnani possible ya, hwnkhe aboni bagwi ang town o thangkha se o video rok rijak sinai, hwnkhe tini hwnkhe 13 tarikh, hwnkhe ang tabuk vlog khlai tongo, tini hwnkhe chwng thangbai sinai ta, hwnkhe kisa sari o phano thanai, hwnkhe norok naitongdi vlog no paisok jora, hwnkhe tabuk kisa phungni kok mamai rok songlainai akholainai ta, norok naitongdi. Ani plant rok bo ang kai rwphaibaimani thangwi tongbaikha, mo hwnkhe money plant tei kok khum rok bo thang phaibaikha bwla, ang khe thwija thangbaino hwn tongmani. Tei ko omo bo twi kisa khoroi rwbaigrana tabuk phungo. Mo hwnkhe lagi bo nokno tanga dino phunukha, haikhe tei phunuk video kanta. Tei tabuk morokno twi kisa kisa satchogwi rwbaigra. Mai rok songlainai tabuk mamai rok thangwi hinwi kha. Morok oro bo money plant oro hwnkhe ko tamsi kamo aloe vera bo kainwi khe tongo alo mo hai khe. Wngkha scooty sui kwchwng khai ton rwkha. Miya suka tini thangsinai bwswk. Walsa kai tongbaimani. Twi lui rwbaikha tabuk hwnkhe. Kaham kaham khai swrangwi tongbai bwla haile. Mui hwnkhe muya bai kamuk aundru khaikha mungsa. Tini tlangnai ordek tak mai chanai hwnkhe tongmung muya bai kamuk aundru. Desi tok. O swkang chwng khe to phaimani horo hwnkhe chalaikha. Pengwi hwnkhe tini hwnkhe bini chamai bagwi ayang mani bagwi ta. Hwnkhe pengwi rohorna hinwi hwnkhe pengwi paikha. Wasungo tini hwnkhe desi nokni tok ratharmani masa chwng thangsinai hinwi. Hwnkhe miyani wak bahan tongkho bai omo bo chanai ta phungo kisa. Ko yango hwnkhe muya chakhwi bo tongo. Muya chakhwi chari ma chaya phungya. Tak hwnkhe phungni mai chanani khulai tonglaio. Phung ai kheno ang muya khugwi mamui rok song paibaikha, mamui songma rok ang aswk video khlai manliya, mane muya khuma rok phungo dakti kam pai nango hinwi. Tak mai chana khulai tonglaio. Hwnkhe wasung, wasung duita pengkha, desi tok tok khama tok ma. Hwnkhe omo hwnkhe tak nogo chalai sini chwng. Tei kaisa wasung omo hwnkhe swk talang sini mai chanani khulai khe aiko mai chalani tongo. Muya bai kamuk ang. Muya chakhwi tok bahan pengkha wasung o desi tok. Ang mai chalani. Ke phungni mairok chabaikha, baikha, chwng to tini thangsinai. Tai srapsa 3ta 2:30 rogo thangsinai, sal thanda rok khai. Hwnkhe bap songo jol jol soro bap khano. Satung satung biyang thanai hwnwi. Chini yang chwng to buru mai khai bla hwnkhe. Ang go kheto wngko twi khotol tongo do, hwnkhe ah jaga o agi cherai phuru rogo ah romma hai. Mane romna muchungo ta twi sarna muchungo, hwnkhe kukui bai kwnwi thalnai tonglai do tabuk, hwnkhe yang babuk bai ma khai mana khailaimani satung giring giring. Tamo ma chaya rok hai khe twi sarna mungjak hinwi. Yang ang khai phano ah chana muchungwi twi sarna hwnmaya do, ah manthu maya thu. Mane sarna muchungo agi sarmani. Am nane han twi sarna muchung ta. Wngma tak thalnai tonglai. Nahan babu jok jok suka. Satung giring giring bokhorok sana hwnwi luman hwnwi. Ang thalani chwng khe. Pakori pukuri sodai ko. Ahan ri ra sumjak mani kamchwlwi borok. Ekdom ready tak thas thalani chwng. Tak tam tongo, 12:30 wngnai tongo, dubo khiring khiring pura. Haja. Oh, koi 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 yang hala. Balting rok tilai thalai gana. Twi sargana. Koi bo chajak tini hade. Buchuro haike. Budumon. Takari rok tilai kha. Juta kalang liya. Jal twi ni ka. Halai. Kuno wngya. Hari yang kha mana khai tongo. Wngkha gunda khajak liya. Hai de bai de. O ang tola twi himdi. O ang kheto o. Miya chwng photoshoot khaiphi phaisingo. Chini kheto phaising ta. Aro twi khorol tongo. Ang kor kha. Ang yong kotor song nok, mane mani apon bini bai. Borok kwnwi no okra bo kusu para kaisa hamjak hai. Wngkha bere phaijak ya somoi kwrwi. Gana gana sino. Ai Biraj. Haja swng bai. Ro. Aram lanya ne. Haida. Ni chino ro. Ayang de hinda. Haida masi. Yang ke heme de. Tei bana nango. Ego chini aro kheto thokol tong pho. Haide. Video khailaiya ne. O kheto chikon gwnang gana hwn sa no. Hu yango da. I yango sa haya. O oro bo saknai. Ya tora agura agura nuklang kha. Boro. O oro. Tumi ya video khale klai nai ma jaga. Oro bo twi si kwrwi. Ya. Hade. Wngkha oro da. Yang hang kha. Lanya da hai phano oro. I oro si pui ro. Bagi parang ha. Yang hang kha. Bob da khachang. Bok solai layo. Khachang ba Birajit. Ai Biraj. Ko sabi nyaligena tabuk. Twi khotor kaisa mankha. Koichi mai baksa nongkhor tongkha. Ko. Yang chini segun bagan. Ai bang sisi rebo kung kolanya. Kolanya. Kan bani bwsajwk cute yang nahala. Hai hin sare. Hai. Ko. Ya han ko kai. Ami ka saogan hai satta khnaliya. An mon channel ang sade. He he, ako anu chak tong de. Moi, chisir khola nai tong. Oi ko ing te masa moi chikon. Chisir khol tongo. Hi, gang rok tongo. Hi, ko nana hai tongo. Moi ni bi nama. Goro na de. Chisir kwbangma. Wa bo sini sok tong hale. Hi, gang rok tongo chisir. Hi, ko musuk. Iko bo khe moi bubar. Ih, iko jaga khobani moi, iko jaga chichiri. Ko jaga rok khobani. Ih, ko jaga se twi bai, samni khajong. Mogugra masa mana ne? Eko mo niri ses moi khe. Ai, kisa de bai na tong na. Ang kheto bisingo bele, abo kheto no kwlai bele. Kuri ka ke. Ke bor ke dano te ya. Balting. Tini le balting le kotorma ale bwswk mano sido. Ih, kotorma sa. Ih, ko. Kisi te siko. Bising manya ko. Kakamu kol ni kol samang kha. Nahani yang rogo kheto si. Aya, aya ma. Ih, musuk rok. Jabra sai tongo. Haino kisa twi salainani hwnwi chwng simi thangmani hinkhe ba ma bo bwsarokno simi tai jibon khiring khiring rohor sijak. Sira chwngno rwktharwi phainai kwchwng bai baksa baksa kosto kosto khe twi sarwi tongphaikha. Iko moi khe chichiri khol tongo. Yang moi hinkhe tamjani khai tongo. Iko mambira. Iko khe nana. Mai. Oi, mai. Di, di, kiruwa. Iko na hare, khangrai bubuk so, ogo jong layo. Ek rok jong layo. Ang kiru. Din salsa, chibu khitum hai ma tangman pro. Aphuru ni ma pukhiri tu tu guliya. Siya pukhiri bo, hingke takha tei kaisa pukhiri tuku kha ta. Tei kaisa pukhiri hingke o kujora se, yes kujora. Naigena ko. Ma chikon di dia pa. Hah? Tor mane khangrai. Kakung bai. Ang ko chichi simi kisa kwbang kha. Tei kon kere. Ika, moi. Ika su, ai, ai, yakung su, wa, wa. Nang nung yani arom na hani phailai kun phon maya. Ma si ma haiju. Satung giring giring. Romwi naina muchungo hwnwi romna hai mata, romna swrwngya, romwi se maya. Hani tabuk chini bodora bodora ma tabuk satung giring giring khaima tongphaiya da. Bilang majak na hadi. Yang khama. Mani sida oro sasuk ma tongkha jo. Ee, koma bai kubui hinkha hwnkhe sarle tongnai. Ang khai lengkha, sar manliya. Sida asuk ma tongso. Nang suka. Maya ang le maya, pa, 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 pa. Twi sanani hwnmani le duri kotha. Lengwi si ko, o buphang tola se. Aswk ma tong hai se. Maya no ang le. Kunu kaam phano khaimaya. Ani twi kheto rok samung khaimaya, satung rogo. Se bokhorok sao. Kada khaksa. Ban thik kau kha. Hingke nini o buphuru sarjaknai sa twi. Maya, mang mangtha, gunthur mangkha. Sala tuna ang khe lengwi haima paikha. Oh, manti kabo tabuk khe rigin tong. To tongba. Romwi nai gina. Aman tongo bo naigrana. Nini tongo ta, thana sele tongo. Taisa sahola. Te sahola. Tamo? Sal hakle. Ano satungo nongkhorna bagwi se romnani thangna bagwi koto koto mansuk ani line tarikhe phunukgo. Romwi tongmani. Satung se gere gere. Nokbar le sip sip hai tongo. Iyen satung kutung romwi ta. Bukur satung hai. Para thangna. Aswk ma mungkha. Gunthur. Oro khai, oro hwnkhe teiha gunthur kotor kotor ta. Aswk ma. Ka, lenglaijak tonglaikha aswk baino. Ma kachim bodla bodla. Ma hai khe to. He lengkha. Bokhorok sajak ano. Twi thanda rw phai nini call khaio na. Khaijak. Go sakjak. Lengsugo, lengsugo. Hapon. Nobar khaito sip sip nongwi tongo. Abo se leng uta satung bokhorok satung nangtong de hai hinno. Ribo pakul sot phai khe tobang se tongwi tongo. Lengsugo. Sari khe thangsi tukui musuk tei mai to chajak lakha. Tak se mai se phaimani. Nangkha. Nangkha. Ma bai. Phaikhe subungna hwnwi rogani. O jaga gati tongla. Agi tukubai mata. Oro kisa tong. Mane phewi tong sarna. Twiyo sasungma tongwi sinai bwlai je tanwi situ. Ayo. Ta khoro sat lane. Oni twiyo asuk tongwi tong. Ba twi sar ka jaga kwran khai. Aro ma tonglai. Tabo ang bo rom rom no hapgana. Tak se hai ang. Twi ran gra thu hwnwi nai. Asuk tongmani. Ui, ui, ko, i gunthur. Balting o dai di yoga na. Tamo. Kumuni kok khago na twi tubui phunna hujiri hini. Romwi gana ang bo habwi. Rom phaikhe ta khe. Eko mankha. Swk. Mankha khangrai. Khangrai thep swngkhana no. Dosta swngkhana. Yang khai lai ta bai gunthur. Motamoti mankha bwla na. Aba ara de sira jago. Ang tei kaham. Kamtwi phun phur bai lai ta phaisa nang. Khangrai bo mankha, kakhung bo phaisa mankha. Bo hwnkhe twi sari haiwi tugui musui paibaikha. Diponi ma bokoro saka tugui phaiya koi. Tabukno watermelon no kisa saui satrai rok sogwi rwbaikha. Bokoro saka twi satungo a twi sarmani. Tabuk hwnkhe kisa cream rok phulgwna ko. Skin care khaigwna nogo phaimani face wash rok bo tubjakliya pogwi nai. Hino sabon bangsa mwkhang suna tongsi. Cream rok phulna gana kisa. Tabuk khai mairum twlang di hinwi nai mairum hor tongo chwngno. Nokni mairum. Bwkhlai sina. Thanglai sinai. Phaikhe bo thana selero. Kwsaka tongri. Thangka. Kaon blarun 10 kg ro. Kau, kau. 15 kg ro kaon. Khawi rohori kwchang timo. Okhai para ni mikhe twlang nai ang. Thaipung thaisa khaka. Thogri phan chai mano, andro phan chai mano hinwi hinkhe ro kuya phal tongo. Kuya phal thainwi thaisuk twlang kha kisa. Mo khai khangrai bai kamuk. Hinkhe oro khe ko muya andro bai kamuk ro chikon khe ko. Packet twi hai me de. Packet na hala kwkwi. Iko omo khe tok bahan pengjak desi tok. Wasung wasung tlang lai sinai. Than nongkholai khe ta khe sal tong sin dakti thana hinwi. Iko. Nongkhai ma. Thang rai chwng. Hor kasa thalai sinai. Thang sinai jabo. Thalai sinai. Kodo. Paikha, oh, nogo. Niji nokno nok teisa, mane tong tongmani tongmani ta, teisa sok gene santi wngo. O ma, leng suka se chibro bro kani hai khe ang. Leng suko, rest khaigena kisa, sok bai jakha. Oh, fast food pai twi hai kha. Momo bai pokora lama o chanani hinwi. Nondonogor ni pai twi phaimani. Ma, ma hati rok tamo bai ye, hati hinjago mane manwi tubumai rok da. Eko mui rok hobai kha tam tam rok khai bini chamjak bagwi. Rok igi hobai kha, muya rok song hobai kha, tam tam khai rok hobai kha. Momo chagana kho. Lengkha hai se. Ayang khai mairum twi hai tongo ko. Mairum bo tulai kha kwbangmano. Rest khai signa.